Thov caw ib tsoom saib xyuas thiab thov caw ua tsoom saib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Ntawm no kuv Tsuj Vaj Thoj yuav los thaij ib qhov xov xwm uas me me rau nej saib ua dab muag rau hmo no. Hmo no yog ib hmos uas nag los loj tshaj plaws thiab uas lawg los hlob tshaj plaws na kwv tij na, nej ntsia mus puag tim tej roob tej hav, mus rau tej vaj kab tsis taug, mus rau tim tej na, tim tej toj tim na, dawb paug no kwv tij na, tsis paub tias xyov nej teb chaws puas zoo no, tim tej no nej ntsia na, tim tej uas tid los yeej dawb vig vog na, ntau tshaj plaws thiab, tej loj tshaj plaws. Hauv vaj no los nws puv tag na. Tib vaj dawb paug na kwv tij na, peb lub vaj zaub tod ces, peb lub vaj zaub tod yog cov zaub qhwv tsis zoo yuav kiag na, thiab uas nws lwj tag li na. Cov kwv tij na, nej ntsia na, hmo no nag loj tiag tiag na, thiab uas lawg loj tiag tiag na. Pem tej no mas dawb pij vog, zoo li lub caij uas paj dawb tawg thiab kwv tij, ntsia mus puag pem tej, pem tej mas ntuj ua cas pem tej pem los dawb pij vog xwb. Ntsia mus rau hauv peb lub tsev los yeej muaj ntau kawg kiag na, ntawm peb lub hauv mus no na. Tej no na, ntau tshaj plaws na, dawb pij vog xwb na. Nej ntsia na, cov kwv tij, tsis tau pom ib zaug uas yuav los lawm hlob tag npaum na, nws saib na. Heev tshaj cov daus uas nyob hauv uas lawv lub tus diam na. Tsis hais kwv tij, dawb pij vog xwb. Txaus ntshai tiag kwv tij na, tom tej no no. Txhob mus tod, lug tod. Vào nhà đi, không đừng đi đâu. Bẩn quá. Ntsia na, peb lub kwj tse no mas tib kwj tse dawb paug xwb na, txaus ntshai tiag cov kwv tij. Tsis tau pom ib zaug uas tias nws heev tag npaum no na.